Pom tab sis tsis pom ko taw na. Nyob zoo sawv daws na, hmo no peb tuaj ua si na, peb tuaj mus thaij nkauj tiam sis mas peb tuaj thaij nkauj ib hmo na yom. Peb tuaj thaij nkauj rau ntawm lub kiab Xas Pas no ne yom, tseem Xas Pas ne yom. Es thov caw sawv daws nkag siab saib peb cov nkauj thiab na yom. Mus pab kuv txhawb nqa kuv tshooj YouTube hais tias Tub Zau Yaj no thiab na yom. Yuav muaj txhua txoj nkauj tam sim sai no thiab. Thov caw sawv daws pab tiv tam thiab like thiab chia sẻ thiab rau kuv thiab na yom. Es ua tsaug rau sawv daws ntau ntau, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yom. Es kuj ua tsaug rau Tsav Qhua thiab yog tus yeem video ua rau kuv thiab na yom. Lub sij hawm no twb yog thaum yuav txug 7 moos na yom. Peb tseem nyob rau ntawm no tsis tau mus tsev na ces kuv zoo siab kawg nkaus thiab uas tau los ntsib nej txhua tus nyob rau hauv, nyob rau saum YouTube thiab no saum Facebook los cas na yom. Ces ua tsaug rau sawv daws thiab ho mus pab tiv tam thiab txhawb nqa kuv Tub Zoov Yaj thiab na, kuv tshooj YouTube yog tias Tub Zoov Yaj no na yom. Ces pab txhawb nqa kuv thiab nyuam qhuav ua ib tshooj tshiab ces kuj pab txhawb nqa thiab. Sawv daws mus saib pab like chia sẻ tiv tam rau kuv kom kuv muaj siab ua txhua txoj nkauj mus ntxiv thiab rau peb tau saib tau mloog thaum koj nyob ib leeg lossis koj muaj kev nyuaj siab na yom. Ua tsaug ntau thiab, tshuav dab tsi hais thiab yom. Li no xwb es soj qab saib tau peb txhua txoj nkauj tawm uas yuav tawm sib sai no thiab na yom. Ua tsaug rau sawv daws thiab. Yog hais tias muaj kev sib pab los koj tuaj rau kuv lawm los kuv mam li rov qab pab rau koj lawm. Qhov no yog sib pab na yom. Ua tsaug ntau, kuv ua tsaug ntau ntau na. Sib ntsib dua.